Ватӑсене тата йывӑррӑн утса ҫӳрекенсене пулӑшма автомашинӑсем. Ҫӗнӗ транспорт республикӑри кашни районах ҫитмелле. Ятарлӑ транспортпа социаллӑ центрсене тивӗҫтереҫҫӗ. Ватӑсен тухтӑр патне кайма час-часах тивет. Ялта пурӑнакансене вара районти пульницана ҫитме ҫӑмӑлах мар. Рейспа ҫӳрекен автобуса ӗлкӗрмелле, тепре автовокзал яланах пульницапа юнашар мар. Ҫак машинасем вара кун пек йывӑрлӑхсене пӗтерме тивӗҫ. 30 «Газельпа» «Лада» демографи наци проекчӗпе килӗшӳллӗн килнӗ. Вӗсем кӳмепе ҫӳрекенсене илсе кайма та меллӗ. Кӳмене машина хӑех хӑпартать. Ларса пыракана мӗн те пулсан кирлӗ пулсан вӑл шӑнкӑрав парса асӑрхаттарма пултарать. Транспорт ӗҫсӗр лармӗ. Тепӗр ҫул акӑ аслӑ ӑру валли хушма диспансеризаци ирттерме палӑртнӑ. Машинасем ялта пурӑнакансене ҫак тӗрӗслеве хутшӑнма май парӗҫ.